Николай Николаевич Павлов Тыаһыт Сүрэх көнөтүттэн, баартан кэпсээн Бииргэ үөрэммит доҕорум кэргэнинээн Москвалаан иһэллэр. Кинилэр таһаҕастарын тасыһа сылдьан көрбүтүм мин каютам кинилэргэ уунутар эбит. Күлүүһүм тылын ылан киирбитим аанньа уһуйуллубатах кыараҕас хос, ханнык дьукаах түбэһэр диэн санааҕа түстүм. Оччолорго Дьокуускайтан Ускуукка диэри сүүрбэччэ хонук өксөйөн эбээ Өксөйөҕүн эбээт, ол уһун айаҥҥа бэйэ-бэйэни өйдөһөр, өйөһөр дьукаах ордук. Малбын орунум анныгар анньан, түппээкпин суорҕаммын тэлгээн палубаҕа тахсан тахса охсоору гынан эрдэхпинэ, синньигэс халхан сэгэллэ түстэ, сүүнэ араҕас куулу сүкпүт хаҥас илиитигэр толору маллаах талах иһиттээх, уҥа илиитигэр кыра күөх чаанньыгы кытта эргэ чымыдааны холбуу туппут киһи кыбыллан аҕылаан киирдэ, кэтит сирэйэ кытарчы үллэ буспут, мин чугурус гынабын диэн ороммор лах гына олоро түстүм, дьукааҕым малларын оронун бастыҥатыгар өрөһөлүү уурталаата, ол кэннэ хойуу хара түүлээх суон харатынан куоппаһынан күдэрийбит салгына аа-дьуо садьыйан эргэ хортууһун сэрэнэ уһулла, тараҕай төгүрүк төбөтө күлтэс гына түстэ. Кини эбит, кини миигин билбэтэ буолуо, оттон биһи эдэрдэр киниттэн толлор, кинини убаастыыр этибит. Мин кинини кытта кэпсэппитим даҕаны суоҕа. Саллаҕар төбөлөөх, дьүөкэт оҥунуохтаах уһун остоох саппыкытынан муостаҕа тирэнэн кыычыгыр гыннарда, дьоһуннаахтык олорунна, тараҕайын сэрэнэн имэриннэ, дьэ ол кэнниттэн миигин батары көрөн аһарда, тыый, биллэ дуу, эҕэрдэлээбэтим ээ, киһи да бөҕөбүн диэн бурдуйан аһанаатым. Эйигин билэбин диэхтээтим, олуона үлүгэрдик, киһим хараҕа сылаанньыйарга дылы гынаат умулла охсон, тайыһыран бууса бүлтэйэн таҕыста. Турда, миэхэ кэннинэн буолла, оронун аадьы оҥоһунна чаанньыгын остуолга уурда, кууллаах сорох малын остуол анныгар симтэ, чымыдаанын оронун анныгар анньан кэбистэ. Олорон баран мин диэки эргиллибэтэ, дьулааннаах сүрэ Сүрэ сымнаабыкка дылы хараҕа уонна мунна начааскыга күлэн ыллылар, сыыдам оһоҕостук туран «Дорообо» диэбитинэн мин диэки биирдэ сулбу атыллаан кэбистэ, баппаҕайынан ытыспын лаппа харбаан ыга тутта, кылана сыспытынан туура тардылынным. «Ничего, ничего, бырастыы гын, комсомолия» диэтэ. Хомсомуолбун хайда билэ оҕуста дии санаатым, түөспэр баар значокпун умнан кэбиһэн. Кэпсэтиибит итинэн бүттэ дуу, тохтуу түһэн баран «Давай, аһыах» диэтэ. Оронугар биирдэ киэҥник атыллаан тиийэн борокуот саҥардыы хоҥноро гынан эрдэҕинэ талах иһититтэн кумааҕы суулаахтары хостотолоон барда. Айаҥҥа аһыыр үчүгэй, лаппыйан эттэ. Мин элэстэнэн тахсан тула сүүрбүтүм кипяток бэлэмэ суох эбит, оргуйа илик диэтим. Киһим ымайан ылла, мантым мөлтөөбүт диирдии тараҕайын сөмүйэтинэн сэрэнэн баттыалаата. Кэпсэппэккэ кэриэтэ доҕордостубут. Бастаан кэккэлэһэн, онтон кини бастаан субуруһан палубаҕа сэргэстэһэ олордубут. Мин көрүгүм чаҕылыйа түстэ быһыылаах. Сорохтор чугаһаан, киһибэр тоҥхох гынан ааһаллар, сорохтор бытааран ыраах соҕустан биллибэтинэн-көстүбэтинэн одуулаһаллар, сорохтор аҕам соҕус дьоннортон көрбөтөх-билбэтэх буоланнар чыначчы туттан чонолдьуһан ааһаллар. Биһи дөрүн-дөрүн кэпсэтэбит. Түөрт хонукка айаннаан Өлүөхүмэ куоратыгар күн орто саҕана тигистибит, дьон бастаан ааллаан, онтон үтүрүйсэн биэрэккэ таҕыстылар, сымыыт, оҕурсу атыылаһаары, килиэп, эт мэнэйдэһээри. Тиһэх кудук чускуутаата да, ала турбалаах мас борокуот үөс диэки эргийбитинэн барда. Палуба сыҥаһатыгар өйөнөн куорат дьонун кытта киэп Кэбинэн далбаатаан бырастыыһа турдахпына, тыраап биэрэ сиртэн дьахтар саҥата часкыйда. Өйдөөн көрбүтүм доҕорум барахсан сэлээппэтинэн далбаатыы-далбаатыы ууну быһаҕаһынан кэһэн, атыыласпытын күөрэччи тутан борокуот диэки үҥүөхтүүр, айаҕа оҥоҥнуур. Капитаҥҥа ойон тиийдим: «Гражданин капитан, ол диибин Капитан саҥарбакка, мин ыйбыт сирим диэки көрөн кэбистэ ымах гынна. Борокуот тэйдэр тэйэн барда, доҕорум хонноҕун анныгар диэри ууга киирэн тохтоото, айаҕа эрэ оҥоҥнуур, дьон аймаласта, онтон үөмэхтэстэ, хойуу баттаҕын өрө тараанар Өлөксөй сахсалдьыйан кэллэ, кыһыл көмүс лотуулаах кылдьыылаах ачыкыта кылбачыыс гынна. «Гражданин капитан, тохтот!» диэтэ кытаанах соҕустук бинсээгин түгэр Яцик значога көһүннэ. «Нельзя, товарищ, расписание» диэн кэбистэ кокардалаах тойон. Дьон туруору Көрдүлэр, ким эрэ саҥа аллайда, ким эрэ маатыралаата. Каютабар сүүрэн киирдим, утуйан баччыгын ыһытар дьукаахпын санныттан бокуойа суол илгиэлээтим. Тахсыбыппыт борокуот өрүс сүлбэтин хайыы-үйэ үктээбит, тиэтэйбит-саарайбыт биэрэккэ хаалбыт доҕорум кытыл хайыр тааһын устун бүдүрүйэ-бүдүрүйэ атыыласпытын сэлээппэтин икки илиитигэр эйэҥэлэччи тутан борокуот борокуоту ыһыссар. Мин дьукааҕым капитаҥҥа ыга лиһирдээн кэллэ, «Тохтот!» диэтэ аргыый аҕай биэрэк диэки ыйбыт суон харата элэс гынна. «Аа, эн кимҥиний?» диэн сөҥөдүйдэ капитан кыра бэйэтэ дьукаах сирэйигэр, сүүһүгэр кыһыл уонна кубаҕай төбүрүүннэр бычыгыраан тахсан оҕустулар. «Маны билэҕин?» диэтэ суостаах саҥа саҥаны кытта тэҥҥэ тымныы нагаан Какардаҕа туһаайда. Ити иккэрдигэр хамаанда бэрилиннэ быһыылаах борокуот кытыы диэки иэҕилиннэ, бытаарда, баркааска мотуруостар ыстанан киирдилэр. Дьукааҕым нүҥсүйэ охсубут нагаанын санньыччы туппутунан бытааннык накыҥнаан палубаттан түспүтүнэн барда. Мин айдааны тарпыт доҕорбун көрсөн уоскуйан баран каютабар киирбитим киһим умса түһэн сытар эбит, тыаһаабакка ньылбыйан олордум «Гад» диэтэ кылгастык, онтон «Гад» диэн унаарта, тыыным уһуурда, тиэрэ эргийдэ, «Дурак я» диэтэ холку соҕустук. Каюта үрдүн балачча одуулуу сытта, ол кэннэ мин диэки хайыһан кэлэрэ диэтэ. Мин аттыгар баран олордум, көлөһүнэ сарт түспүт, сүүһэ ипитии, харытын модьу, модьу быччыҥа ибигириир хараҕа чыпчылыйбат. Уоскуй, биэксэр наада диибин, кээс-кээс ааһааччы. Бүлгүнүн имэрийэбин, сүүһүгэр илиибин даҕайабын, сирэйэ кубарыйа-кубарыйа кытарар, этим салаһар, киэр хайыһа сатыыбын, ону биллэ быһыылаах. Салгыҥҥа таҕыс диэтэ эмискэ уонна туран эрдэхпинэ баһын өндөттө, аҥаар уоһун ханньаччы тутунна. Дурачоккар тахсан эт, тойон капитантан көрдөстүн диэтэ. Дьукааҕым ыалдьан хаалла үһүс күнүгэр хаамар буолла, ускуукка диэри палубаҕа тахсыбатаҕа. Мин дьукааҕым бар дьоҥҥо улаханнык биллэр, ытыктанар күндү киһи этэ. Саха сиригэр советскай былааһы олохтоспут, кыһыл армеец, ревтрибунал чилиэнэ Даниил Браташ эмтэнэ Крымҥа баран иһэрэ. Борокуот капитана туора ордус, Англия бас бэриниилээҕэ. Оччотооҕуга Ленаҕа почта Почта пассажир борокуоттара концепцияҕа этилэр. Ити НЭП саҕанааҕы бэйэтэ туспа ыар кэмнэр ааспыттара.